Donc, les élèves de 4e ont étudié le Cid de Corneille, une comédie, enfin une pièce tragicomique. Et en gros, l'histoire, c'est que Rodrigue, qui est un noble, est amoureux d'une autre noble qui s'appelle Chimène. Mais le père de Chimène va humilier le père de Rodrigue en le giflant. Voilà. Et puis, à l'époque, l'honneur est très important. Donc, Rodrigue a un choix à faire entre venger son père ou garder l'amour de Chimène, sa maîtresse. Voilà. Et donc, il va avoir avec lui-même une longue conversation, ce qu'on appelle un monologue, dans lequel il va passer d'une décision à l'autre. Et Jomana, donc, va interpréter ce monologue. Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue, aussi bien que mortelle. Misérable vengeur d'une juste querelle, et malheureux objet d'une injuste rigueur. Je demeure immobile, et mon âme abattue. Cède au coup qui me tue, si près de voir mon feu récompensé. Oh Dieu, l'étrange peine! En cet affront, mon père l'offensé, le fonceur et père de Chimène. Que je sens de rudes combats, contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père, perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduit au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini. Oh Dieu, l'étrange peine! Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour. Noble et dure contrainte, aimable tyrannie. Tous mes plaisirs sont morts, ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne et ennemie de mon plus grand bonheur. Faire qui cause ma peine, m'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle, l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir. Tout redouble ma peine. Allons, mon âme, puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison? Rechercher un trépas si mortel à ma gloire. Endurer que l'Espagne impute à ma mémoire. D'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison. Respecter un amour dont mon âme est garée. Voilà perte assurée. N'écoutons plus ce pensée sur bonheur, qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, souvent du moins l'honneur, puisqu'après tout, faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse. Je rendrai mon sang pur, comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance. Et tout honteux d'avoir tant balancé. Ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui, mon père le foncé, c'est fonceur et père de Chimène. Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle. Misérable vengeur d'une juste querelle et malheureux objet d'une injuste rigueur. Je demeure immobile et mon âme abattue cède au coup qui me tue, si près de voir mon feu récompensé. Oh Dieu, l'étrange peine! En cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur le père de Chimène. Que je sens de rudes combats, contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras. Réduire au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en enfant. Des deux côtés, mon mal est infini. Oh Dieu, l'étrange peine! Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, faire qui cause ma peine. M'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir. Tout
redouble ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, on dirait que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison. Respecter un amour dans mon âme égarée, voilà perte assurée. N'écoutons plus ce pensée suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure en combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance. Et, tout honteux d'avoir tant d'avancées, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui, mon père est l'offensé, si l'offenseur est père de Chimène. Percé jusqu'au fond du cœur, d'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle, misérable vengeur d'une juste querelle, et malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile, et mon âme abattue cède aux coups qui me tuent, si près devant mon feu récompensé. Ô Dieu, l'étrange peine! En cet affront mon père est l'offensé, et l'offenseur le père de Chimène, que je sens de rudes combats, contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre tient mon bras, réduit au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine! Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts, ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse. Digne ennemi de mon plus grand bonheur. Fer qui cause ma peine. M'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle, l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir, tout redouble ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison, respecter un amour dont mon âme égarée voilà perte assurée. N'écoutons plus ce pensée suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance. Et, tout honteux d'avoir tant balancé, ne serons plus en peine. Puisqu'aujourd'hui, mon père est offensé, si l'offenseur est